Хини, ти благодарам што одвои неколку минути за хајп, непосредно пред твојот настап во Скопје. Веќе слушаме дека публиката со нетопение те очекува да се појавиш на сцената, така што нема многу да те задржуваме. Како се чувствуваш вечерва? Дали имаш трема пред македонската публика? Hvala vama što ste došli da me intervjuišete. Pa ja sam tu tremu nekako vremenom izgubio, tako da je ona svedena na minimum, ali uvek imam tremu pred nastup, pogotovo kad nastupam u velikim gradovima. Беше еден од основачите на продукцијата Генерација Z, која што направи бум, буквално и револуција во музичката индустрија во Србија, па може и на Балканот, но приказната помеѓу тебе и Генерација Z заврши пред известно време. Која е причината? Зошто заврши? Што се случи? Pa desile su se neke te promene. Generacija Z je svakako meni u lepom sećanju, ali mislim da ću mnogo više možda postići ako se odvojim i ako krenem sam da radim. Nekako bit ću ja zadovoljniji samim sobom i samim tim će to da ima odraz na moju karijeru, ja mislim, pozitivan. A eto, desili su se neke stvari poslovne između mene i ostala dva vlasnika, tako da u suštini to su neke poslovne stvari. Ali, eto, moja odluka je bila takva i mislim da nisam pogrešio. Да вистина направивте револуција во неколку години со Генерација Z. Дали имавте такви очекувања на почетокот кога го почнавте цел тој проект? Pa, kad smo pokrenuli celu priču oko Generacije Z, mi smo, eto, ekipa koja je krenula od same nule i jednostavno mi smo tada, a i sada živimo tu muziku. I kad kažem živimo, mi bukvalno živimo ovu muziku. Ja možda 24 sata razmišljam samo o ovome. Nažalost, to i nije dobro, ali tako je kako je. Tako da, kad sam bio mali, sanjao sam o tome što se eto sada dešava. Tako da na neki način smo i očekivali. Многу хитови имаат излезано од самото студио на Генерација Z. Според тебе, кој мислиш дека има направено најголем бум на српската сцена? Ko je napravio najveći bum? Svakako na početku su to bili Vojaži Breskvica. Oni su jednostavno progurali celu priču oko Generacije Z i prvi naši izvođači, moji bivši, koji su eto napravili taj veliki bum. Naravno tu su se izdvojili Nući i Vojaž kao predvodnici cele ekipe, pa je tu Zera, tu sam i ja, tu je Popov, tu je Relja Torino, Teodora Popovska. Svi smo nekako napravili odličan start da sutra imamo velike karijere. A кој ти е тебе најдрагиот проект на кој што си работел или песна конкретно? Meni je omiljeni lik iz Generacije Z Nući. I ja to uvek pričam i sad u svakom intervju spomenem Nući, a jednom ne znam ni ja zašto, Nući, brate, pozdrav. A pesma koja mi je najdraža je zasigurno Sava i Dunav. To je moja pesma sa Breskvicom i ona je jednostavno obeležila, ja mislim, zahvatila je više generacija. Каде повеќе се пронаѓаш? Дали на сцената или зад сцената како текстописец, композитор и продуцент? Zavisi od raspoloženja. Ja jako volim da sam na sceni i da eto publici prenesem tu emociju, ali ne može to da mi zameni ljubav za pravljanje muzike i studio i tu kreativnost. Jer ja kad stvorim neku pesmu, ako se meni to dopadne, to može da mi ulepša narednih 10 dana, bukvalno. Tako da jako volim da stvaram muziku i možda mi je to malo draže nego da sam konstantno na putu. Ja volim da nastupam, ja volim da sam na sceni, ali to iza sebe krije neke stvari koje baš i ne volim, a to je put, život koji nije baš tako zdrav i eto, da. Зошто ја прекинавте соработката со Војаш? Он во подкастот на Лазаров во Македонија изјави дека сте тргнале по некој пат кој што е веќе досаден за публиката. Која е твојата перспектива, кој е твоето мислење? Ja sam se sa Vojažem posvađao oko pravljenja tog Z albuma. Mislim, ne zbog toga, ali to je bila neka kapa. Ja i on se stalno prepiremo, svađao. Mislim, normalne su to stvari kod nas. Ali eto, taj Z album koji sam ja pravio i imao sam viziju da to budu moderne folk pesme. Očigledno da sam ja tu pogrešio jer album nije toliko dobro prošao, ali svakako ne mislim da je to zastarelo. Samo publika u tom trenutku nije jednostavno se spojila sa tom muzikom.
Svakako Vojaž ima karijeru koja je nekako... on gleda da napravi evropsku karijeru, da se što više približi inostranom tržištu, a ja nešto ne razmišljam mnogo o tome, pa se tu eto malo razilazimo. Твоето уметничко име е хипокорисник на пијалок од која е приказната позади тоа? Moje, od kako mi je ime? Pa to je zapravo konjak, to je alkoholno piće i skraćenica je Heni i moj drugar je, eto, dok smo sedeli bio u fazonu hoćeš da budeš Heni, ja rekao ajde, bilo mi je jako glupo i cringe, ali posle prvog hita su svi to prihvatili. Дали тоа значи дека си корисник на конјак? Pa ja Hennessy ne pijem toliko često, iskreno. Volim da ga popijem, me nekako smiri. Konjak me smiri, a viski me radi na scenu. Tako da više pijem viski, iskreno. Според тебе, кој е најдобриот рапер во моментов во Србија, да речеме конкретно? Ko je najbolji, izvini? Најбољи репер. Najbolji reper? Pa ja sebe ne deklarišem kao repera. Ja sam više nešto između, ja sam možda čak i više pevač nego reper. A najbolji reper sada, mislim, ne znam, rep je nekako širok pojam i nekad se reperi vređaju kada nekog drugog nazovemo reperom i kažu ovaj nije reper, ovaj je reper, ko je tu reper, više nemam pojma ni ja, ali uvek podržavam ljude iz generacije Z, tako da Nući, Vojaž, momci Crnog Ceraka rade, ja mislim, sada najiskreniji rep, tako da možda i oni, eto. Во твојата нова песна Имао сам, која е на некој начин преработка на песната на Кева Имао сам, во најавата кажа дека си го убил стариот Хени, можеби и не си требал. Што значеше тоа конкретно? Pa drag mi je i taj stari Heni, volio sam i njega i on je ipak napravio sve to dokle sam eto sad stigao, mislim i celu tu generaciju Z, to je sve stari Heni radio, a ovaj novi, mislim, vidjet ćemo šta će sa njim da bude, ali eto, to je bilo, taj spot je nekako simboličan da obeleži moj novi početak. Сите поминуваме низ некои фази во животот, од градење кариера до, не знам, фокусирање на сам себе, до градење семејство. Во која фаза си ти во моментов? Se najviše fokusiram na sebe i na svoju karijeru. Jinsen, koji je moj producent bio u generaciji Z, evo ga ovde. Koliko ovde ljudi ima, nisam ni... Ja se skoncentrišam odgovor na pitanje, ne vidim da me svi čekaju da završim. Evo ga i Jinsen tu. Tako da on je sad i moj DJ i moj producent i mi zajedno radimo na mojoj karijeri, mislim, kako on na svojoj. On kad radi za moju karijeru, radi i za sebe u suštini, tako da sam fokusiran samo na sebe. I više mi to odgovara nego da radim i drugima. Nekako imam više vremena za sebe, realno. А дали ти е повеќе драго кога работиш за себе или кога, претходно кога си бил дел од генерација Z, кога си работел на проекти за други луѓе или ти е подраго кога работиш за себе? Voleo sam da radim i za druge ljude i pravio sam dosta dobrih pesama pa i hitova za druge izvođače, ali mnogo više volim kada radim za sebe, jer mislim da pesmu koju napravim najbolje ja mogu da iznesem. За женските фанови сега малце, во каков љубовен однос е Хени во моментов? Ne znam, iskreno ne znam. Ne znam šta da ti odgovorim. Čas sam slobodan, čas sam zauzet. Ne znam ni sam, И мислам дека не поминува ни едно интервју без да те прашаат за Махрина. Во какви односи се сега? Pa normalni, mislim, ne čujemo se nešto preterano, ali tu sam za nju ako nešto zatreba. Mislim da je ona za mene, tako da totalno normalnim odnosima. А и пред некое време извадивте песна дует заедно. Дали текстот е поврзан можеби со нешто од минатото, сегашноста или иднината? Pa taj tekst je pisao naš drugar Nikola Žunec i on je nekako bio inspirisan našom vezom, tako da ima tu nekih stvari koje stvarno povezuju mene i Mahrinu, ali sada da je tekst 100% naša veza nije, to je jednostavno ljubavna pesma u kojoj može svako da se pronađe. Дали можеби Махрина ти е најголемата љубов до сега? Pa u trenutku kad sam bio sa njom, bila mi je najveća ljubav. Sada trenutno nije, mislim, ne osjećam prema njoj neku veliku ljubav. Кој е твојот впечаток за македонската публика? Дали мислиш дека те сакаат? Kako? Izvini. Дали те сакаат македонците? Da, ja njih mnogo sakam, baš se sakamo zajedno svi. Познаваш некој рапер од македонската сцена? Po dva Bona poznajem, mislim poznajem. Upoznao sam Taska.
Eto. Čak prvi nastup na koji sam ikada bio ovde u Makedoniji, zapravo nastupao je Vojaž. I to je bilo ovde u nekoj ovde glavnoj ulici ovde. Sjećam se, tad nije bio ni sa Breskvicom, imali smo prvi nas, došli smo i Nući i ja i svi smo došli ovde kad je on nastupao. To je neki mali klub ovde pored, tako da me za Makedoniju vezuju neki uspomeni. A da li može bi napravil duet со некој од македонската естрада? Pa što da ne, možda nekad u budućnosti, što da ne. Sad trenutno ne planiram, ali što da ne. Кои се плановите на Хени во иднина? На што ќе работиш и на што ќе се фокусираш периодов? Planovi su da nekako budem učestao što se tiče izbacivanja pesama, da što više izbacujem dobre muzike i da se ne osvrćem previše na to šta je trend, već da gradim neku svoju priču, neki svoj trend i neku svoju publiku. Ке може ли накратко да искоментираме некои женски личности од естрадата, да ми направиш рейтинг од 1 до 10? Бресквица? 10. Джейла? 10. Теодора Джехверовиć? Pa pošto ove bile 10, da rećemo da Teodora Čivirić 8, da ne bude svaka 10, realno. Теја Таировиć? 8, ajde i to. Махрина? Bivša devojka 5. Сека Алексиć? Ona je dugo tu, 7. Ja sam već lupetam, ne znam. Зера? Zera, 10, Gide generacija Z. Ема Радујко? 9. Сара Јо? Kvalitetna, 8. И Милица Тодороvić? Ona je simpatična 8. И сега малце на кратко ќе да прашам за македонските Su makedonski devojke. пејачки. Ова е Антонија Гиговска, како би? Antonija, ja sam nju upoznao, ona je super. Ona ima dete, ona je što bila trudna, ne da? Ona je super, izgleda fenomenalno na ovoj slici. 10? Molim? 10? Jel ocenjujem izgled? Да. 10. Лина Пејовска? 9. Барбара, претпоставам ја знаеш. Kako opasna. 7. Луна Бејков? Ta devojka izgleda baš lepo. 9. Мартија Станојковиć? 10. Prati na Instagramu, 10. Jel bilo super? Ja sam Heni, a vi gledate Hype.